Hepinize merhabalar. Karşımda Berat Bey var. Bildiğiniz üzere Polonya'da kariyer videoları çekiyoruz. Sizleri bilgilendirmek amacıyla her meslek alanlarından birçok kişi davet ediyorum. Sağ olsun Berat Bey de bana ulaştı. Bugün sizlere Polonya'da finans sektöründe nasıl çalışılır, olanakları nelerdir, neler yapmak gerek, onlar hakkında konuşacağız. Videomuza başlamadan önce eğer sizin de tanıdıklarınız varsa böyle başka sektörlerde bu bilgilendirici videoları çekebilmek adına bana ulaşabilirler. Yeni videolarda çekebiliriz. Başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımızı da göreceksiniz. Berat Bey'in de sosyal medya hesabını bırakırım. Gerek Instagram olsun ya da Facebook olsun, oralardan da isterlerse ulaşabilirler eğer size herhangi bir sorun olmazsa. Hani sonra Tabii ki bombardıman sorun falan yok. yapmasınlar. Tamamdır. İsterseniz videomuza başlayalım. Öncelikle çok teşekkür ediyorum hani bana ulaştığınız için, gerçekten çok sağ olun. Hele bu yoğun çalışma döneminde zaman ayırabildiniz çünkü bir iki haftadır konuşuyoruz en az, sürekli problemler falan çıktı. Biraz kendinizi anlatın, kimsiniz, bu serüven nasıl başladı Polonya, biraz kendinizden bahsedin. Tabii ki öncelikle rica ederim. Ben seninle herhalde bir iki senedir kontaktayım, iletişim Evet, halinde. evet, evet, evet. Sonunda nasip oldu. Benim de Polonya'ya gelişim biraz güzel bir macera aslında. Ben kendimden bahsedeyim. Ben Adapazarı Sakarya doğumluyum. Şu an 25 yaşındayım. Adapazarı'nda bir Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Onun ardından üniversite sınavında aslında çok iyi üzerime düşeni yapmadım. Bir Bahçeşehir Üniversitesi'ne gittim. %50 burslu olarak. Orada enerji mühendisliği okudum. Onun öncesinde ama böyle her zaman algılarım açıktı yani. Şu araştırma konusunda hiç çekinmezdim. Yani Google'da kendimi gezerken çok buluyordum. Enerji mühendisliğine geçişim de bir gönüllü projesi sayesinde oldu. 2011 yılında Berlin'e gittim. Ben ilanlara bakıyordum internette nasıl gönüllü olarak yurt dışına çıkabilirim. Çünkü yurt dışına çıkınca insanın ister istemez vizyonu değişiyor, yani algıları daha farklı açılıyor dünyaya. Daha farklı bir şekilde bakıyorsunuz. Oradaki güneş enerjisi uygulamalarının ardından, özellikle çatı uygulamalarının ardından ben enerji mühendisliğinde buldum kendimi. Bölümü de çok severek bitirdim. Çok da memnunum aslında. Ama Türkiye'deki maalesef ekonomik krizden dolayı eh, nasıl diyelim işte ki Polonya'ya geldim. Ben mezuniyetimin ardından bir Türkiye'deki en büyük güneş enerjisi sivil toplum kuruluşunda görev aldım. Onun ardından dedim ister istemez askerlik benim karşıma çıkacak. 2017 sonuydu sanırım. Kasım olabilir. İşte Şubat Celbi için 2018 Şubat Celbi için başvuru yaptım. Ben ondan sonra işte A grubu oluyordu, B grubu oluyordu. Şubat değil de Mart'ın ortasında askere gittim 2018'in. Osmaniye'ye gittim. Senin de yakın olduğun yerler yani. Aynen. İşte ben o son bedelli çıkmadan önceki son gruptaydım. Biz Temmuz'daydık 2018'de. Dediler bizim Asteğmen geldi. Dedi ki bedelli askerlik çıkacak. Benim çünkü birlikte olduğum arkadaşlarım da yaş ortalaması 30. Yani beklemişler bedelli çıkmamış. Öyle komik bir gündü. Nasıl O günü hatırlıyorum. şanssızlık. İçeriden belge geldi. Benim için bir sorun yoktu. Ben çünkü birlikteki herhalde ikinci genç insandım. Bir 96'lı arkadaş vardı, bir de ben. Neyse, askerlik de müthiş bir tecrübe oldu benim açımdan. Giderken soru işaretlerim vardı ama kendimi tanıma açısından bana çok büyük bir yardım oldu. O yüzden çok memnunum askere gittiğim için. Bir de şimdiki ücretleri düşünürsek 5 biraz bin biraz biraz da bir kenara koymuş oldum, öyle söyleyelim. kesinlikle. Onun ardından tabii benim çıktığım zaman 2018 Ağustos, Brunson ekonomik krizinin başlangıcıydı. Evet. Yani biz askerde işte televizyona bakarken arada sırada bakıyoruz, 6-8, 6-9, 7-1 her Yükseliyor. gün katlanarak bir gündü. Ben de kendi kendime şu soruyorum. Çıkacağım ama nasıl bir hayat bekliyor dışarıda? Çünkü askerlik şöyle, yani derdiniz de sınırlı, eğlenceniz de ya da özgürlüğünüz de sınırlı. Yani derdinizin sınırlı olması hakikaten iyi bir şey askerlik içerisinde. Neyse, birkaç yere başvurdum. İşte Adapazarı'nda ailemin yanına döndüm tabii ki. Tabii İstanbul'a ve İzmit'e başvuruyordum. Sakarya'dan da birkaç firmaya başvurdum ama istediğim teklifler gelmedi.
Onun ardından ben de dedim ki ne yapabilirim? Polonya'yı düşündüm çünkü burada çalışan bir arkadaşımı 2 kez ziyarete gelmiştim. 2016 ve 2017 Hı yıllarında. hı. Kendisi Gdansk'ta görevli. İşte o zaman da biliyorsun Türk lirası zlotinin 1,5 katı filandı. Buraya Evet. gelince de çok rahat ediyorduk yani. Neyse ben onunla beraber neredeyse Polonya'nın her yerini gezdim. Yani büyük şehirlerini gezdim. Yani Gdansk'tan tut yani Krakow'a kadar, Zakopane. Zakopane'ye kadar her yeri gezdik yani beraber. E, Aklıma bir seçenek oluştu. Normalde üniversiteler yüksek lisanslara Eylül döneminde alır, sonbahar döneminde alır yani. Ben de bakıyordum aslında hedefim Almanya'ydı. Ama birden tabii Euro'da zıplayınca Almanya benim açımdan devre dışı kaldı. Ne kadar ailem dese de sen git oğlum biz seni destekleriz. Ben onu istemedim çünkü onun ister istemez bir vicdan azabını bu üniversiteye %50 bursla gidince biraz çektim açıkçası. Aslında ne kadar doğrudur değil. Hı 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 hı. Ben Polonya 2018 değil 2019 Şubat döneminde mühendislik yönetimi diye bir yüksek lisans var. Ben de biraz aslında stratejik davrandım. Bir araştırma yaptım hemen buradaki okuyanlarla vesaire. Seninle de görüşmüştük kısa bir. Ben dedim ki yüksek lisansa gideyim ama aynı zamanda çalışabileceğim kolaylıkta olsun. Çünkü yeniden enerji mühendisliğinin üstüne farklı bir yüksek Hı hı. lisans yapmak istemedim mühendislik alanında. Onun akabinde araştırdım ettim ve çevremdeki insanlar da rahat bir şekilde okuyabileceğimi, çalışabileceğimi belirttiler. Şu anda işte 2019 pardon Şubat ayından beri ona devam ediyorum. İşte dediğim gibi taktiksel olarak davranarak geldim aslında her şey planıma göre devam ediyor. Çünkü geldim birkaç ay sonra işte Uber Eats yaptım. 3 ay Uber Eats yaptım geldiğim gibi. Zaten ilk yaptığım şeylerden bir tanesi Polonya'ya geldim. İlk geldiğim gün oturum randevusu aldım hiç unutmuyorum. Yani geldim indim oturum randevusu aldım. Hiç de aklıma gelmemişti Polonya'dan birisine sorayım da o benim yerime alsın diye. İşte Uber Eats yaptım 3 ay. Onun ardından şu anki çalıştığım şirkette yaz için 3 aylık sadece 3 aylık bir IT pozisyonu açıldı. Ben de 3 ay işte Haziran'dan Eylül'e kadar orada genellikle donanım alanında, yazılım alanında değil, donanım alanında, donanım alanında da biraz bilgim vardı. 3 ay çalıştım. Öyle 3 ay çalıştım süre Peki oraya zarfında nasıl da girebildiniz? Böyle aracı var mıydı referans yoksa nasıl oldu? onu açıklayayım işte lafı açacak. Ben burada Polonya'da bildiğin üzere Facebook en büyük sosyal medya. Yani bizim Türkiye'de biraz Instagram'la WhatsApp onun yerini aldı. Biraz Facebook arka planda. Burada Facebook'ta işte girişimcilerin bir araya geldiği davetleri takip ediyordum ben. Çünkü farklı alanlarda insanları dinlersem dediğim gibi yani zihin açılıyor. Hı hı. Onun ardından orada bir kendimi tanıtma konuşması yapmıştım. Yani hakikaten çok komik bir hikaye. Oradan onun ardından bana Kaşa diye bir kadın yazdı. Dedi sen böyle anlattın bilgilerini bize işte paylaştın vesaire. Şöyle bir ilan var diye bana şu anki firmamın linkini yolladı. Benim de haberim yoktu aslında çünkü ben LinkedIn'de aktifim ancak bu sadece Glassdoor ortamında paylaşılmış. Hı hı. Benim Glassdoor'dan haberim yoktu. O kadar bilgim yoktu yani neyse. Başvurdum. Ben o arada Uber Eats yapmaya devam ediyordum zaten. İşte zaten 3 aylık şey için pozisyon için 3 aylık bir mülakat süreci geçti. O da biraz komikti açıkçası. Maalesef ki. İşte dediğim gibi yani bir kendimi ortamlara biraz soktum. Ortamlara dedim biraz profesyonel. Ortamlara soktum kendimi. Oradan ilk işe girişim böyle başladı. Peki Sonra böyle o 3 aylık bu mülakat süresinde yani 5 defa 6 defa çağrıldı mı yoksa hmm, nasıl 5 oldu? defa, 5 defa, 6 defa değil de şöyle. Ben bir İskoç grupla beraber çalıştım. Geçici bir süreliğine bu İskoç grup Poznan'a geldi. Tamamen yani buradaki altyapıyı güçlendirmek adına Poznan'a geldiler şirketin altyapısını güçlendirmek adına. İşte Poz şey İskoç menajerle görüşmem çok uzun sürdü. Yani adam çok meşgul. Meşgullükten dolayı yoksa
böyle ikinci aşama, üçüncü aşama böyle ağır mülakatlar geçirmedin yani. Yok yok, ağır mülakatlar kesinlikle geçirmedim. İşte kendimi yazın Uber Eats'ten sonra oraya attım. Orada da ilk yaptığım şey, oradaki İK'ya dedim ki ben burada Poznan'dayım. 1,5 sene daha Poznan'da olacağım en az. Yani yüksek lisansım çünkü 2021 Şubat'a kadar. Hı hı. Dedim en az o kadar daha olacağım. Oradaki İK ile bayağı aramı iyi tuttum. Ve hepsiyle iyi de arkadaş oldum. Dedim işte ben böyle böyle stajyerliğe başvururum. Haberiniz olsun. Orada iyi bir intiba bırakmaya çalıştım açıkçası. Bayağı da hem de LinkedIn profilimi de güçlendirdim. Oradaki İK ile beraber hatta kendi LinkedIn üzerinden güçlendirmesini yaptık. Nerelere nasıl bilgiler yazabiliriz Evet. diye. Sonra ben 3 aylık süre bitti. İşte ailemin yanına gittim. O arada da işte Polonya gerçeği sadece oturum damgam vardı. Oturumu bekliyordum. Gittim Türkiye'ye. Dedim vizeyle gelirim. Nasıl olsa okul var. Gittiğimin bir hafta ertesinde karar çıkmıştı. Sonra ben buraya geldim, hem oturumum oldu hem vizem oldu. O da komik. Şu anda hala 30 Ağustos'a kadar hem vize oturum var. Sonra yüksek lisans devam ederken işte dediğim gibi hem öğrenci kulüplerine falan da girmeye başladım burada. Çünkü öğrenci kulüplerine girince buradan burs alma olasılığınız artıyor. Neyse ben dedim bulamıyorum iş. İşte okulda ortalamamı yüksek tutayım. Bayağı bir ortalamamı yüksek tuttum okulda. Hı hı. Şimdi yani Allah'tan iş var, onun yanına ek de iyi bir miktar burs alıyorum. Ne kadar Böyle çalışıyorsunuz okuldan? 800 zloty. Bu aktivitelere girmeniz, siz bağlantılar oluşmanız, network'te tabii buna yarar sağladı Yani değil mi? Yani böyle. ortalama Hı hı. en büyük de şey yaptım işte, yani İK alanında olan bir grup var. Onun aktivitelerine katıldım. İşte sana yollamıştım. Benim görevim sadece İngilizce sosyal medya paylaşımlarını yapmak. Ben genelde yani yatırım alanında yapıyorum tabii şu anda. Hı hı. İşte onların aralarında işte Ekim'den beri işte 800 yaz hariç yatıyor. Yani 2021 Haziran'a kadar herhalde onun desteğini Süper. alacağım. Yani buraya O iyi, gelecek iyi bir taraf. birçok Hı Türk hı. öğrenciye de bu çok güzel bir referans. En azından böyle imkanların Tabii. olduğunu da öğrenmiş olduk. Ama ben şunu belirtmem lazım tekrardan. Ben stratejik davrandım. Yani benim okuduğum bölüm meşakkatli bir bölüm değil. Yani dürüst olmam gerekir. Ama yani dediğim gibi çalışırsanız, çünkü ben iş bulamadım o süre zarfında. 2019 Eylül'den işte 2020 başına kadar. Neyse ben bu dönemde Türkiye'ye gittim geldim 2019 Eylül-Ekim. Yine eski firmama başvurmaya devam ediyorum. Çünkü Poznan çok dar bir market halen. Kesinlikle. Büyümeye devam etse de, yani yatırım almaya devam etse de yani Krakow, Varşova gibi Değil. illerle, şehirlerle Kesinlikle. karşılaştırılamaz yani. Kesinlikle. Benim de sadece İngilizcem var. Lehçem merhaba nasılsın düzeyinde. Stajyerliklere başvurdum. Eski firmamda, girdiğim firmada, işte bu yatırım firmasında. 4 kere mülakata girdim. Hı. İkisi pazarlama alanındaydı. İkisi de içerik yönetimi alanındaydı. Farklı farklı etmenlerden dolayı biraz da o yaş faktörü de etkin olmuş olabilir. Ben öğrenci statüsünde olmama rağmen 4 kere olmadı eski firmamda. Biraz da şevkim kırıldı açıkçası. Neyse sonra 2020'ye geldik. Ben işte 800 zloty geliyor ama işte yazın bile biriktirdiğim parayla ayakta durmaya çalışıyorum yani. Sürekli evde makarna, ekmek tarzı. Geldi 2020. Yine dedim deneyeceğim. Sonra bir Amerika transfer ajansı operasyon sorumlusu diye bir pozisyon gördüm. Dedim bu, yani bu ne kadar havalı gözüküyor ama aslında nasıl bir işte yani gereksinimler var. Hemen İK'dan yani oranın İK'sına LinkedIn'den mesaj attım, böyle böyle dedim. Bana dediler ki çabuk çabuk başvur, son 2 gün. Neyse dedim iyi başvurayım. Başvurdum, telefon mülakatı hemen akabinde. Sonra dediler gel. Bana anlattılar, tamamen finans, yani benim uzaktan yakından alakam yok.
Peki Ee, bu kabul edilmede ya da sizi çağırmadaki en etkili faktör neydi? Türkçe bilmeniz bir yarar sağladı mı, yoksa çünkü Türkçe biliyorum bilmem. bir tane başvuru yaptığınızda belki binlerce kişi başvurabiliyor. O kadar da Türk işçisi de var burada, yeni mezun. Ne gibi etkenler burada şey oldu, faktör oldu size? Benim önce orada çalışıp iyi bir intiba bırakmam. O bir. Bağlantı, networking. Tabii. İki, aktif oturum izni. Çalışma Kesinlikle. izninden muaf olmanız, evet. Evet. Üçüncüsü İngiliz, yani tamamen yatkın bir İngiliz. Yani onun haricinde lafa gelecektim. Bütün eğitimleri zaten veriyorlarmış, ben onu öğrendim. Yani herhangi bir alanda uzmanlaşmış olmanıza gerek yok. Yani giriş seviyesi bir iş şu anda bu. Yani çok, zaten Peki dediğim gibi, mülakatlar nasıl geçti? Ne kadar sürdü? Ne gibi mülakat aşamalarından geçtiniz? işte ilk telefon 20 dakika telefonla görüştük. Zaten tanıdığım insanlarla konuştum telefonda. O iyi geçti. Sonra beni ofise davet ettiler. Ofiste iki tane supervisor'la beraber mülakata girdim. İşte onlarla görüştük ettik. Ben de yani dedim ki benim finansal alanında bir tecrübem yok. Ama ben bu şirkette çok mutluydum yazın ve bu şirkette devam etmek isterim ve yani tam zamanlı bir pozisyona geçiş yapmak istiyorum dedim. Hı hı. Onlara da aslında planlarımı da anlattım. Yani dedim ki ben Bolonya'da bir tecrübe pişme süresindeyim. Ama aslında kendi alanım olan güneş enerjisine özellikle çok dönmek istiyorum dedim. Benim az böyle söylememin akabinde herhalde çok sevindiler. Dediler ki, "Aa, ne kadar güzel, hala yani senin hedeflerin var vesaire." Ben de dedim yani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ben hayatımın pozisyonda düşünemiyorum dedim yani. Ama dürüst Aslında dikkat olmamda etseniz dürüst. insan kaynaklarına çok yanlış algılarlar. Çünkü Evet, birini tabii. işe aldıklarında derler ki uzun süreli yatırım yapacağız. Hani bu kişinin aklı burada değil. Normalde eksi bir yönü olur da sizde pozitif olmuş gördüğüm kadarıyla. Evet, evet, yani supervisor'larla, işte iki tane supervisor'larla görüşüyordum. Onun etkisi olabilir. Hatta şimdi de halen konuşuyoruz. Onun biraz geyiğini yapıyoruz yani. İşte onlarla mülakata girdim. O da iyi geçti. Sonra 2 gün sonra yine dediler gel, 1 saatlik bir teste girdim. Bu 1 saatlik testin içinde işte bir tane bir metin var. Ama bu metnin içinde tabii çok hukuksal terim ya da finansal terimler var. Yani ben de ilk girdiğimde bir allak bullak oldum. İşte oradaki noktalama yanlışlarıdır, işte gramer yanlışlarıdır, onları düzeltmem istendi. Onun ardından bana böyle portfolyolar verildi, yatırım portfolyoları. Onun da karşılarında işte hisse sahiplerinin yüzdeleri vesaire. Çok net hatırlayamıyorum ama onları doğru bir şekilde eşleştirmem istendi yani. O bakımdan ben yani umutsuzdum. Dedim ki ben bu kısımdan yatarım. Ertesi gününe de Flixbus Berlin bileti aldım. Dedim Türkiye'ye gideyim, bu iş olmayacak. Flixbus'tayım, gidiyorum. Herhalde Poznan sınırını aşacağız yani. Yarım saat olmuş. Benim ama hiç ümidim yok. Türkiye'ye gidiyorum. 2020, işte 40 gün falan kalıp yine Poznan'a döneceğim. Saat 6 gibi telefon geldi. Tebrik ederiz. Başvurunuz olumlu. Ben ama hiç beklemiyorum ve Türkiye'ye gidiyorum, yani yoldayım, uçağım var. Ne yaptınız? Geri mi döndünüz yoksa? Geri dönmedi. Bana dediler ki Şubat 24'te başladım, pardon. Şubat 24'te hazır olacak şekilde gel. İyi dedim, ben işte 2 hafta Türkiye'de kaldım. İşte buradaki sağlık kuruluşuna göz testi falan filan basit Hı hı. işlemler yaptırdım. Standart prosedür. Onun ardından ki ne kadar şanslıyım ki işte pandemi öncesi işe girdim. Sonra pandemi patladı zaten. Peki şu anki imkanlarınız neler mesela? Ne gibi imkanlar sunuyor şirketiniz? Ses gitti de bir daha sorabilir Hı misin? hı. Şu an şirketinizde ne gibi imkanlar sunuluyor? Ondan biraz bahsedebilir misiniz? Şu an işte normal sigorta var. Özel sağlık sigortası var ona ek olarak. Hı hı. İşte bu multisport kart var. Onun haricinde bir tane sosyal platform var şirketin. O sosyal platform her ay işte sinemadır, Aynen. entelektüel aktiviteler için, hı hı, bir para birikiyor hesabınızda.
işte sinema indirimi ya da ne Son bileyim kartları yani. alabiliyorsunuz. Hediye Hı kartları aynı hı. harcayabiliyorsunuz. Evet, evet. Onun gibi indirimler var. Yani benim şirketim yatırım şirketi olduğu için yani yatırım yapmaya, Forex piyasasında falan filan yatırım yapmaya niyetlenirseniz kendi özel indirimleri var. Hmm, Onun haricinde yani belli başlı bunlar. Yani onun haricinde bonuslar oluyor Onlar nasıl? içinde. Yani bir maaş avans gibi bir şey mi performansınıza göre yoksa sabit mi bu bonuslar? Performansa göre işte diyelim baz alalım maaşın biraz azı biraz üstü. Anladım. Yani Taban, paylaşabilir taban misiniz ne altı. kadar ortalama bu sektörde maaşlar net olarak? Vallahi Poznan marketinde konuşursam 3200 ile 3500 arasında değişiyor. Yani normalde Ama bu Varşova'da olsa giriş seviyesi için söylüyorum evet, ama ama bunu yani Varşova'da taban. olsa kesinlikle 500 bin zloty üstü olur büyük ihtimal. 500 bin olmaz da 5000 olur. Yani Sen 500 bin dedin. He? yo yo 500 zloty 1000 zloty üstü olur diyorum Evet, yani evet, Varşova. pardon. Pardon, tamam. Yanlış anladım ben seni. İşte ama söylediğim gibi benim pozisyonuma tamamen gerekli eğitimler verildi. Yani sıfırdan birisi girip yapabilir. Yani ben girdim 3 hafta eğitim aldım. Sonra o 3 haftalık eğitimin ardından işte işlemleri yapmaya başladım. Hafifçe de biraz yaptığım işlemlerden bahsedeyim insanların kafasında biraz resim Hı hı. oluşsun. Tabii ki tabii ki. İlk girdiğim zaman tamamen ben Amerika bazlı çalışıyorum. Yani öğlen bir akşam 10 çalışıyorum. Bir saat ücretsiz aram var. Öyle devam ediyor 8 saat. Hmm, Amerika'daki herkes bir yatırımcı gibi. Yani hepsinin kendi yatırım fon hesapları var. Onlar çeşitli portfolyolar dahilinde işte yatırım yapıyorlar. Amerika'daki hala en aktif şeylerden, yatırım yöntemlerinden birisi çek ile para gönderimi. Ve bize Amerika'daki farklı ofislerden işte taranmış çekler geliyor. Ve hepsinin bir fon hesabı var. İşte fon hesaplarına gerekli kontrollerin yapımının ardından eğer yani okeyse o işlemleri sistemde görünen parayı bir hesaptan bir hesaba fon hesabına aktarıyoruz yani ya da hesaplarındaki adreslerin değişmesini istiyorlar. Ee, Başka ne diyelim yani bankadan aylık yatırım miktarını değiştirmek istiyor insanlar. O gibi işlemler yapıyorum. Yani bir süre önce farklı bir takıma ben transfer oldum. Kendi departmanım içinde. Şu anda sadece yani varlık yönetimi diye geçiyor. Şöyle diyeyim Hüseyin, senle ben işte diyelim abi kardeş hesap açıyoruz ortak. İşte paylarımız da 50-50 yani eşit. Biz bir tabii bazı belgeleri ibraz ediyoruz. Diyoruz ki yani bu noter önünde tamamen tescillenmiştir. Hı. Çünkü bir hukuksal bir tabanı olması gerekiyor bu hesapların. Şu anda işte Allah korusun sen ya da benden biri işte vefat ediyor. Şu andaki çalıştığım şeyi söylüyorum. Hı hı. Ve o vefatın ardından gerçekleşen işlemleri yapıyoruz. Yani diyelim X bir tarihte vefat ediyor insan ama onun yani sepetindeki fon ya artmaya devam ediyor da ölüm tarihinden sonra ya da azalmaya devam ediyor. Ya bizim de işimiz ölüm anındaki yani yatırım yani değer kaçmış onu hesaplamak. Biraz meşakkatli ama işte onun da eğitimi 6 hafta sürdü. Yani ilk defa bu kadar uzun bir eğitim gördüm. Hukuk. Biraz işim şu an hukuk ve varlık yönetimiyle açıkçası. Peki memnun musun şu anki bulunduğun takımdan, işten, olanaklardan ve pandemi döneminde nasıl etkiledi? Onun akabinde ona da cevap verirsen sevinirim. Yani ben başladım. 2 hafta geçti. İşte bizim direkt eve geçmemiz istendi. Evden çalışıyorsunuz şu an değil mi? Sonra işte uzaktan almaya başladık. Yani benim için ben ofiste yani duruyordum. Ben yurtta kalıyorum hala yani şey yapmak için daha fazla para biriktirmek için hala eve çıkmadım. Yani istesem e, tonla seçenek var burada çıkabileceğim ama yani yurtta biraz da benim fedakarlık yapmam lazım. Tabii Yurtta ki daha kalıyorum. uygun. Yoksa Hı sonuçta hı. hepimiz çalışıyoruz. Hepimiz bir şekilde para biriktirmeye çalışıyoruz. Yoksa zaten şu an hani görüyoruz da Polonya'da ev fiyatlarının ne kadar pahalı olduğunu, kiraların. E,
Kesinlikle öyle. Peki Berat Bey, son olarak şöyle diyeyim. Hani buraya gelmek isteyen, burada okumak isteyen ya da Türkiye'den transfer olmak isteyen, kalifiye ya da birçok kişi var. Bunlara ne önerebilirsin? Mesela ne yapabilirler? Ne yapmalarını, avantajlarını olur? Hani sizin tecrübelerinize göre. Ya tabii tabii, yani benim söyleyeceğim, şu anda bilgi çağındayız. Ama anlayamadığım bir şekilde illaki birisinin Berat Bey, ilk tekrar ağzından. eder Hı, misiniz son 10 saniye? tamam İnternet gitti. tamam Hı hı. tamam. Ben şey diyordum. Şu anda bilgi çağındayız ama maalesef biraz üstü. Yani yine mi dondu? Evet. Hı hı. Yine dondu. İşte insanların biraz araştırma yapmasını şey yapıyor yani tavsiye edecektim. Kesinlikle öyle. Çünkü her bilgi, yani çoğu bilgi diyeyim, ya Google'da çıkıyor ya da dediğim gibi Facebook aktif. Facebook'taki İngilizce, Türkçe bile çok büyük platformlar var. Yani onlar hakkında araştırma yapmaları, yani buraya gelmiş insanlarla konuşmaları. Ben buraya gelmeden önce yani Instagram'da Poznan aratıp Türkleri bulup onlarla konuştum. Yani o kadar söyleyeyim. Yani burada bilgi almak adına o kadar basit. Yani aslında Ve basit iş, insanların hırslı olması lazım ve araştırma o niteliğine sahip olması lazım. Mesela o kadar kişi yazıyor. Hı Yani hı. İngilizce bile bilmese Google Chrome'un İngilizce çeviri eklentisi var. Yani tüm web siteleri Türkçe'ye çevirebiliyorsun. Yani o zaten yetenek olması lazım. Zaten o yetenek yoksa iş hayatında zaten başarılı olmak imkansız. Çünkü senden analitik düşünmeni, farklı düşünmeni Tabii, bekleyecekler. tabii. Yani ben LinkedIn'de aktif olmalarını kesinlikle onu tavsiye ederim. Yani eğer buraya geleceklerse. Buraya gelmeden ben hatırlatayım, işte Polonya'ya gelmeyi niyetlenirlerse iyi bir, senin dediğin gibi analiz yapsınlar. Artıları var, eksileri var. Kesinlikle. Burada iyi bir hayat var. Karşılaştırdığımıza bağlı bu. Yani Almanya, Hollanda ile karşılaştırırsak mutlu olamayız ama ben burada gayet mutluyum, yani memnunum hayatımdan. Böyle bir hayat bekliyordum. Böyle de yaşıyorum. Yani araştırmalarını iyi yapsınlar. Gelmeden oturum iznini, randevusunu alsınlar alabiliyorlarsa. Kesinlikle. O çok mühim. Onun ardından İngilizceyi aslında artık söylemek istemiyorum. Yani İngilizce biraz sular seller seviyesinde olsun mümkünse. Çünkü Kesinlikle. Bir de finans sektöründe belki İngilizce gerekli bak ama diğer sektörlerde kesinlikle yeterli değil. Lehçe zaten olmazsa olmaz. ya Polonya şartlarında. ben Amerikalı şeylerle, müşterilerle her gün telefonda da görüştüğüm için benim zaten yani olmazsa olmazım. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Onun ardından şeyin en büyük tavsiyelerimden biri gönüllülük projeleri. Yani gönüllülük projeleri tecrübesi olmayan bir insanı şöyle 5 adım falan başvurularda öne atıyor. Öyle, çünkü network olsun, o sosyallik mesela sadece kariyer başarısı değil ya da nerelere gitmişsin, staj yapmışsın değil. Normalde insan kaynakları şirketler de bu kişi ne kadar aktif, neler yapmış hayatında, sosyal aktiviteler, onlara gerçekten çok önem veriyorlar. Kesinlikle, yani Çünkü iş hayatında da çok yansıyor normalde. evet, yani onun haricinde benim aklıma gelen, şimdi bir iş başvurusu süreçlerinden taze çıktığım için, yani özenli bir şekilde CV'lerini hazırlasınlar. Tercihen bir sayfa zaten yeterli. Çünkü senin de bildiğin üzere insan kaynaklarının o CV'ye bakma ortalama süresi maksimum 20 saniye. O 20 saniyede sen kendini sattın. Kesinlikle. Satamadın yani başka şeylere. Ve Kes. devam edeyim bununla beraber. Yani benim buraya gelmeden önce yani IT alanına, bilgi teknolojileri alanına ilgim var, halen var. Ama yazılım alanında çok yetenekli hissetmiyorum kendimi. Çok üzerine de gidemedim. O yüzden yani bu hard skill, soft skill diye geçiyor. Hard skill'ler yani programlar. Ya soft skill'ler de işte kendini satman, yani sunum becerileri. Ben buraya gelmeden önce şöyle artikülasyon, işte diksiyon çalışmaları yaptım. Onun haricinde nasıl etkili sunum yaparım? Yani mülakatlara hazırlık babında nasıl yaparım? Aslında oturdum. Kendi mülakat sözlüğümü oluşturdum. Yani mülakat ansiklopedisi gibi diyebilirim. Girdiğim mülakatlardan aldığım soruları not ettim. Onlara nasıl cevaplar veririm? YouTube'da oturdum. Yani mülakat sorularına çalıştım. Ve çünkü dediğim gibi Poznan zaten küçük bir market. Yani kendimi karşıya nasıl satarım? Onun üstüne Evet. çok çalıştım. Hakikaten çok çalıştım. Ya bu zaten bana hayatımın
ileriki dönemlerinde daha büyük bir role soyunursam da işte umarım olur. Hedeflerimden bir tanesi de tabii Polonya marketinde ya da farklı şehirlerde daha iyi görevlere gelmek. Yani insanlara iletişim becerilerinde, sunum becerilerinde geliştirmek kendini, onu kesinlikle öneriyorum yani. Çünkü Kesinlikle. en büyük mesele yani, düşünün, ben sıfır finans, sıfır yatırımla alakasız bir insan. Kendimi işte satarak, kaba tabirle, yani işe girdim. Kesinlikle öyle. Yani bu sektöre de baktığımızda genellikle soft skill gerçekten çok önemli. Bir alanda çok mükemmel olmanıza gerek yok. Amerikalıların da tabiriyle şey işte nasıl sattığınız önemli. Yoksa bir şey bilmeyen bir kişi, yani Amerikalı derler yani bizim tabirimizde. Yani affedersin, bir tane boku öyle bir allandıra ballandıra söylüyor ama öyle bir sunuyor ki zannediyor almak istiyorsun. Ve dediğin gibi gerçekten önemli. Ne kadar tecrüben olursa olsun, ne kadar referansların olursa olsun, özgüvenin yoksa, karşıya o özgüveni vermezsen, böyle korktuğunu hissettirirsen, cevap veremezsen, o özgüveni göremezler. İstediğin kadar en iyi üniversiteyi bitir, en iyi departmanı bitir, en iyi yerlerde çalışmış ol. Maalesef ki o seni çok geri plana atıyor yani. Ya, tabii yani sadece yani gelişimin sınırı yok. Onu ben vurgulamaya çalıştım. Çünkü dediğim gibi yazılım alanında da kendimi geliştirebilirdim. C Sharp'a bayağı bir niyetlendim aslında. Sonra geri adım attım. Onun akabinde işte Almanca ile beraber bu dediğim soft skill'ler, yani kendini karşıya satma, sunum yapma ya da diksiyon gibi yani önemli şeylerin farkına vardım. Kesinlikle. Onların da tabii çok büyük karşılığını her hafta alıyorum, çünkü her hafta sunum yapmam gerekiyor. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet, Berat Bey, o zaman çok teşekkür ederim. rica ederim. Cevap verdiniz. Ortalama yaklaşık bir yarım saatten fazla süre sohbet ettik. Gerçekten çok sağ olun, zamanınızı Rica ederim. ayırdığınız için. Gerçekten çok faydalı bir video oldu. Hele e, videonun son zamanında verdiğiniz altın değerinde öneriler gerçekten çok işe yarayacak umarım ki. Burada dediğim gibi sosyal medya hesaplarımızı göreceksiniz. Berat Bey'in de sosyal medya hesaplarını koyacağım. İsterseniz ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Onun haricinde teşekkürler. Bu videoyu eğer beğendiyseniz, destek olmak istiyorsanız beğenin. Ayrıca dediğim gibi etrafınızdan başka meslek alanlarında çalışan başka kişiler de varsa lütfen benimle iletişime geçin. Bunun gibi güzel, bilgilendirici videolar çekelim hep beraber. Çok teşekkürler Berat Bey tekrardan. Ben çok teşekkür ederim. Çok yardımın oldu. Yadsınamaz, çok yardımın oldu. Sağ ol. Kesinlikle senin çok yardımın oldu. Çok sağ ol. Çok güzel bilgilendirici bir video çektik. Teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.